Kua whakatūria he poari hou e te Minita i ngā Take Tamariki e Kelvin Davis hei ārahi i te Manatū Oranga Tamariki. Ko tā te poari nei he tuku tohutohu motuhake ki te Minita mō te ara whakamua o te Manatū. Ko te poari nei e pēnei ana, ko te Toihau o te Kaunihera Māori a Matthew Tūkaki. He tautōhito i roto i ngā kaupapa kāwanatanga, kaupapa pāpori, kaupapa hapori hoki. Ko tētahi o ngā toa o te rāngai hauora a Kahurangi, Naida Glavish, he māreikura kua roa e whawhai ana kia mana ōrite te Māori i roto i ngā kaupapa hauora, otirā kia whai hoki te Māori i ngā ratonga hauora, i ngā whanonga hauora e whāia ana e te Pākehā. Ko te tuatoru, ko te Perehitini o mua o te Uepū Kaimahi Pāpori o Aotearoa, arā, ko Shannon Pākura. Nā, he nui āna mahi i roto i ngā kaupapa ture e hāngai ana ki ngā taiohi me ngā taitamariki, tae atu ki ngā kaupapa pāpori e hāngai ana ki tērā whakatipuranga. Nā, ko te whakamutunga hei kōrerotanga māku, ko tā Mark Solomon, rangatira o te iwi o Ngāi Tahu, ko ia tētahi o ngā pou i tū ai te pūtahitanga o Te Wai Pounamu, arā, te ratonga Whānau Ora o Te Wai Pounamu. Nā, ko te haepapa nui a te tokowhā nei, he tuku tohutohu motuhake ki te Minita, ki a Kelvin Davis. Anei rā a Moana Makapelu Lee me te roanga atu o ngā whakamahuki. Kia mutu atu te tango pēpi. Tērā te whakahau a tēnei mema hou o Oranga Tamariki, a Kahurangi Naida Glavish. Tuatahi, kia kaua e tae atu ki ngā, ki ngā tango noiho i ngā pēpi mai i te whare tangata a ō rātou māmā. Kia noho tahi ki te ata korero tahi, ki te rapurapu kei hea ei oranga mō tēnā pēpi i roto i tōna ake whakapapa. Ā, kāre e mutu i reira. Pēhea tae te awhi ake i ngā whānau e hihia ana te tiaki i wā rātou ake pēpi, me pēhea taea te awhi ake? Koinei ngā kaiurungi hou ka rahi nei te waka o Oranga Tamariki, te mana tiaki o ngā tini mano tamariki o te kāwanatanga. We know what the problems are. This is the one opportunity, a multi-generational opportunity for us to really not only reverse the trend, but stamp it out. Mena e hohonu ana te titiro ki tēnā kupu tiaki, E kore taea waho iho ake i tōna ake whakapapa. E kore rawa e taea waho iho ake i tāna whānau heke mai. Ōna tūpuna. Kīhai wā tātou tūpuna i hainatia ai te Tiriti o Waitangi, kia mauherengia ai wā rātou mokopuna o te rā nei. Ko te whānau, ngā tikanga mahi me ngā tikanga whakahaere tērā ka aromatawai. Hei tā Tūkaki, ka whānui tō rātou titiro ki te kite i ngā wāhi e raru ai ngā whānau. Ko tā Kahurangi Glavish, he mea purenga iho matua. Mai i tēnei tūranga, tae atu ki roto ki ngā whare herehere. Me porotutukitanga ake tēnā huarahi. Tiaki ngā o ā tātou pēpi kia kaua tae ki tēnā. Look, the care of a child and what brings a child into the care and protection system is not just one thing, it's a multifaceted group of problems. Everything from education and housing, jobs and employment, addictions, uh, you know, the relationship breakdowns, uh, whānau connections, um, community uh, development, you name it, it's all in there. It's our role to try and cut across as much as we can, as quickly as we can. Ka puta te whakataunga nei whai muri i te heketanga o Grania Moss i te tūranga mana whakahaere i tērā wiki. Mōna i whakatātare ai e te iwi Māori mō tētahi ture tango pēpi, te nuinga o rātou he Māori. E ai ki te Minita ki a Kelvin Davis e manako nui ana ki te whakahou i a Oranga Tamariki hei wāhi haumaru mō ngā tangata katoa. Ka tīmata te poari hei tērā marama, ā, hei te huna puta ai tō rātou rīpoata tuatahi. Moana Makapiluli Te Karere.